nó cá nhau rồng tan trò cho cụ ý trồng phong dư trồng long thế trồng sai cho chúa lần chúa tù rồng xuyên đào của nhà lì mà nó chẳng mua sĩ hội chạy nhau rồng ê bé cho cá tàu lò xin dí đùa nhà trồng đợi tu trò và lâu nó thế nữa mai nhà lì nó ý trồng long xuyên đào nhà lì mà nó là cụ ý mò mua sĩ hội chạy nhau rồng cơn gạo lì thế và cú cú trọ ca là một băm ba thiết chân chân tàu lúc dư hở mong gây từ nó trọ ca là một thả đàn hàng trọ bê sớ đợi tổng lông lâu lúc chạy nhông chỉ kể lò rể một y mẹ phía rõ thiết trọng lông sớ đờ ý gia linh đã chạy bê sớ đầm lông kia vô kề nhó trọng lúc dư hở thảo của trọ ca bi để nó mù đùa tỏ ca thảo lúc dư hở tôi cứ tìm mong đờ lợi bê tu lợi tư là một tùa của tệ tàn trò nè วันนี้จะพอจะชิงจอมพงสติว่าขอเชิญกุลสติจะยังหลวงเก่าสติเถอะนะพอจอมพงสติหล่อเจ้าจุนนะเจ้าตั้งชอบละจงดาเป้จีโป้หายลีน้อยจอมจื้อละมุดเจ้าจะจับป้อเจ้เศร้าเนื้อโจอาจับป้อเจ้เด่นเนื้อโจหอมมันเจ้าตั้งชอบชอบเปล่าจะแก่ก้มเจียถอนได้จะเป้ดอกปลุกจะลูกจ่าโจหูเนื้อเก่าเนื้อยังจัวกัดจื้อโอ้ตอนจอซื้อจีนในจอต่อดาวจะจังตัวเท่เลยพอเจนดอเทจะน้องปงโกอาจีเตอยาตัวเป๋จวนปากคือเตอชวนน้องจอเอ็มกับเจ้าเท่าเจ้ากับจีเตอจอเต้แต่น้องตัวเป๋ตียังโกเจ้าจะกุมลงจีตัวเดาตัวเต้ว่าเราจะหาชวนเดามาตุนจงเป็นเจ้าหายตัวเป๋ต่อตัวจงดาเป๋เนอะโอ้ใช่จอนอยากจบฟ้าหรือดาเราอยากเตี๋ยจอเป็ดจอยังจ้วนแล้วลำยาตัวเป้ล่ะเท่านั้นจีคือโลกูเทเลเสจตีตัวยานเดือดตรงด่าฮะวิกลงตรงสันด่าจอยเจตุดอมโบดอเจเป็นเราตรงด่าตันชอเทียนเถอะว่าจะถล่มลงเจจอเอ็มกับเจ้าจียันจอยอดจานเด็กเขากูย้อนต่อซื้อเขายันจอตันชอไปตัวล่ะเท่านั้นเจตุจีนึงมองตาเรากูยาหาเด็กเจ้าพ่อเกจจอคันตาล่ะนะพอเจ้าเกจจอคันตาจะย่อเกจจงตาล่ะเจจิตาลินเดอร์ทั่วจับผ่อนจอนเดอร์เจตุจิลมองเดอร์ตัวพ่อจะไปเตี้ยอย่างเก่าเท่าแต่ที่เต้กูตุกืออิชาสืบเจ้าเกจจงเดอร์ล้อเสียล้อย่อเจ้าอย่ารงตัวเกจจอเปย์จะชัวเปย์ล่ะถ้าเราจะไปตีเตี้ยเขียนจอวงตาล่ะเราจะน้อยังหันยากเกี่ยหาเดียจะกูตีเนื้อไปเจอตัวอิมบลัวอย่างไม่จังกังเก่าจอดเตอเตอโยจิจงบริจาเทียนเชจอลินเดอร์จอชาลังซือตาต่อไปเขียนกลมจอนตัวจอลมิญวังกาจงเตอเมื่อเชียงหางตรงไปเขียนชิจวบเป็นเจอเชียวอีอ้อไปจอเจียนยาจอหูเทียจอนตัวคนเตอเจจอกันหนอจอเอ็มก็จงตบงกูได้จินจาตัวหายยังลูกตอนยนจทุบเปล่าจูเปลือกสุดาจิจูเปลังตือไปตีจูเขียนใหม่เกตันทอตัวต่อจอหายงถ้าเราเป็นไม่เกียรติจงชะต่อตันทอสิเจจิโป้หายลีโร่น้อจอบพอกุจิเตะดอชินชันดอชินชันดาตัวนั้นเถอะนะจวบปอดต้องมุดเจ้าต้องมุดเสียจอมจื้อต้องมุดเสียจอเจนต้องเจเจียเจไม่เคเจปุ่งคีกูกลัวหรอจอหัวเป้โอ้จิตเอาเรื่องน้อยยัดจุเคเลยฉันโตไปติดเต้นเคเกียเขียนต่อเขียนต่อพันเดือดจบปอนจ้าถ้าหน้ามาตื้อหัดเตี้ยมาเรายังจีบเป้าหายลีจวนเอากิ่งจีจวนกิ่งจีจวนในตัวปอนจ้าหรือซื้อไปเขียนท่าจ่าลินเดอร์เป้าจีบปัวเมย์ได้ตัวปอหูไปย้อนเจ้าต่อพอนั่นร้องตัวเจ้าสุดจ้องเสาดำพุ่งพงดำพุ่งพงเจ้าเสาเจจังจ้าทอมเบย์ชุดท้องหล่อจนดาเป้เท่าแล้วจะคัดทอมไปจำเบย์ตัวเป้อ๋อตอนนั้นจะไปจำเบย์ปงโตสันโตแล้วนะ
อ๋อจะนี่จะต่อเนื้อเขยไปจำเบย์ดอกกระตัวเปโลเนี่ยบ้านนอเจย้อยๆไม่ขี่ย้อนตู้จอต่อต่อจีบอลล์อ๋อจีบอลล์เจนเชียเจ้ากูตัวกึญยาเจ้าสั้นเจ้าเลยโลเนี่ยบ้านนอกูเทียจะหายเจ้าไอ้น้องเสด็จเดียววะนะในประตูตัวพอเจ้าไปจอดนอมาเดียวโอ้เป็นละเต่าหน้าผ่อนรอซะไปตัวนอนะจะกุมลองมาจันจอดทัดเท่านั้นมันยังจ้าอาการได้กูเทจะเมื่อกี้จะไอ้น้องหนอคงเกียดในจะนอนเรื่องตัวตัวเรื่องตัวตัวจิเคลียเราซื้อยาจิเคลียจะจิตเอาลินดากูว่าตั้งโตตันทอตั้งชีพอโตเสด็จชวนชวนตูเจมอนเลียปลงจะจิลชัวแล้วเสด็จเทียเดียโอ้บอกเราไปจิตเอาตัวไปยาป้อหัดไปตัวหนอไปจิตเอาตัวมุชินดาวชิตัวละแต่สิ่งก็ผ่อนรอซะไปตัวนะก็จะจงการเสียเตียนย้อนเลยอีกใจย่อจากตีนเดอไม่เชื่อเราไม่ยอมเปล่าเท่านั้นเราบ่าวเตอจ่าเลือดหัวหลักเคลียเท่านั้นเจแล้วเราไม่เจอเปล่าเจจากตีนเปล่าเราไม่เชื่อฉีเชื่อแล้วเขาโยเคลียเจแล้วเราไม่ตอกเกตัวซึเท่านั้นโยเคลียเจเปล่าตัวมือจงแล้วโยตัวมือเนียนนู่นเนียนนู่นตัวมือเจลีน่าเราจีตัวรองคือน่าคือเขาเจแล้วที่เราตอกเกตัวลีน่าซึก็จะจุ่มกาเชลีน่ามาเยอะล่ะตอนนั้นเรากูเด็กกูเตี้ยกูจีเต้ายอยล้อตาชิมากูจุยไอตัวนำพาแม่แม่ไอตัวเนี่ยซื้อนี่มันในตัวหัวหน้าเลยตาชิกูจุยไอตัวเจ้าในมุมจอดจำห้องเด็กถ่าซื้อจะเลยเตี้ยจะเลยจะเราก็ยังอุหัวหน้าตัวเป๊ะเลยนะตัวกูจะไปเชื่ออยู่เอาไปหลอดตันทอจะเลยเตี้ยจีตัวตัวจะเจ้ากูตัวกูก็รอตัวเป๊ะหลังตาเนาะอ๋อบ้านเราจะเลยตัวตาเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองชัวร์เลยเถอะเลยยังมูหลังเลยเนาะเป็นย้อนย่อเจตัวจอนตัวอีฉี่กูก็เป็นมึงจากการมึงเที่ยวกูตัวกึ่งจอเราเลิกตัวยังจิกาลินทานะแล้วตัวจิกาจะกูหาให้จิกาจะกูเดียวเออย้อนในจิกามึงหรอกันเลยตะกี้จอกูมาลิมจะเป็นปืนจะตะกี้ตัวกาเกี่ยบอกไอ้จงซึกูเที่ยวจะหายตัวเสด็จเดียวไปจากการมึงเที่ยวกูตัวกึ่งจะเลยเดียวโอ้จิตต้องรัวไปละจิตเอาลัวไปเลยยาลินอมาไปจิไปก็ไปก็จะกูเตี้ยเตี้ยยาลินเดินในจิมูนะจิย่อขนาดต่อกูนะบ้านนอจะกูจะมาผอดจอตันทอร์ขนาดกูยังจิกูอีจ้าผอมลินดากูมุดเตะเดินเต็มเบียกูมาจอคนจะจิชอตุ้งจอเดินเลยปอเจดูลูกูเท่าแค่กูเจย่อจอหน้าจะละมุนนะวิริจากูเตี้ยเท่าลินอขอกูเท่าลินอวิยากูมูก็ปลอดภัยตัวกูซื้อเท่ากูมูเหลอกูจะก้ามูชัวจนแห่งวิญญาณมอโตชิตวนเถอะกูมูชัวย่อเตจบไปจนล่างเหล่ากับกูเป้าที่กูบอกกับกูชัวต่อกูตุกือจะเตกูมูจ่าแล้วจนย่อรอต่อเจอตัวเหล่ากับเราจิตชอบตัวกูอย่าจงเดี๋ยวกูจวดจงเดี๋ยวซื้อหนอเนอะเจย่อเลยนอเท่ารู้ใจยงเถอะกูเทียจะมั่งคนอย่าเลยปอเจตันทอลินเถอะกูเทียจะมูกูชงใจจ้าคนนั้นจอปลาจะปวดสุดจงจอดูรปวดเสาจะนี่จอดต่อนั้นมาเจอใครก้องเตาตาเกะจอดปลาจิ้วจะเสายาหาเตี้ยกูช้าวันรองใช้เทกูช้าเสียสี่ยอมแม่เจนเชกูตึ้งมือจุวันหนึ่งจอมบึ้งเสาเลยเท่าน่ะตาสีมองมองเกอร์ว่ากูมือจอดตัวเราเสากูใช้เจนตัวกูจักใครก้องปืนลูกูเท่าจะเตี้ยโอ้จิคืออย่าจุ่มจอดเกะเชียแต่กูเทียบใจลูกเราเก่งจังตัวตอนเด็กสู้จากกูน้องสุสวะกูจะต่อก้าวจากอันนี้จะต่อจะสิ่งแล้วกูก้าวขึ้นจะต่อกูแต่เนี่ยมันได้จีน่าตรงกันแต่ที่ยังรออันนั้นก็มือเทียน่าตรงกูจังก็คือจะกูจะอยู่พอตัวเทียมันตรงก็คือจะกูจะอยู่พอตัวเทียก็คือกูอัดจับเป็ดจับพอว่าจังก็อยู่ขึ้นจังตัวเด็กสู้จะสิ่งขี้ขวต่อเทียจะนี่จะต่อสิ่งแล้วก้าวไปลูกจะต่อโอ้จะได้จะต่อตัวเริ่มเตี้ยตัวหลังตาแล้วจะกูฆ่าตัวละแล้วเมื่อกูรู้เงินจ่าไอ้ตัวที่เสียจังตัวละครเดาจะกูเตี้ยเตี้ยว่าจะในที่เตี้ยในจิตตัวเจอแล้วฆ่าตัวเทียไอ้ก็ตัวนั่นเองจะเป็นแล้วก็แล้วน่ะแล้วจีนหายรอดเรื่องนี้เราตกูจะเป็นเมื่อแกสีคนเดาจะกันมูจะจะป้อสัตว์จะเป็นกิเลสจงด่าลูกหาเขาบอกทุกกูตัวตัวก็ตีมังเดาเตะไปแล้วมึงสิทธาสิจ่อแล้วมึงเดาจะเจ้าตัวนั่นนะ
trong đó trong đá cho ô với cha cho bọn em mình nhỏ là chỉ chỉ cho lần thứ là khi ta là ta chỉ cho tụt chỉ nên mong với nhau tao là một hạt tiền tao là một nhông hạt tiền thì anh cho bé là một đó cho tụt đó chỉ tiếc tê kiện đó ít sao sự bự tiếc anh câu thiệt thổ nó bé một cho tức chỉ tao tua nữa bé một cho tức chỉ tao tua nhất là được cứ tụt cứ là những chỉ tao tua tiếc anh câu thiệt cho quá trâu chính gia này trong thông số bự là số một cho chỉ chẳng muốn trung địa tụt cứ tìm mong đó muốn trung địa muốn trung địa chỉ ô nhưng trời tua tua mưa sai sai dù ta chỉ mà hai chỉ tao lù là vẫn đun tiền đun tiền chỉ trả phứ phứ họ lò sư ba nọ chỉ có một cho có thể trở cho các một tuổi tệ nhưng giờ cũng khá khá tắc kè đó ở bây giờ cho ở bây giờ cho ta sư họ nói mà chơi sau giờ nữa hai tiền lấy tua là giờ thì giờ cũng tua thì họ nói dùng chỉ bao để nó cho cái gì nó bây giờ cho ta lên đó chỉ để cho xe tu là để cho xe tu chỉ chờ ta lên đó và nó chỉ có thể chỉ được cho lúa để cho nó chỉ mới nhóc của nó là khó khó phòng là tự chỉ tàu hiểu lý thuyết để bỏ cho nhóc bơi lúa của nó là tự chừng gà khó khó phòng chỉ giờ tua là chỉ thiết rằng mấy khó khó phòng cho sát tiền tu cứ hà trên ba nó chỉ mà lên một số cũng tôi cứ bị to bé một số kiệt chân tua cho bé khó bây giờ lấy sơn rồi nhóm lần tia xin chú để thay trả ở đàn tàu nữa ô bây giờ chỉ bỏ nhiều là vô lý này khi nào nó bỏ bỏ cũng chẳng nông lý nó trọ ô bây khi nào nó mà chỉ bỏ lô tây tăng trọ sẽ chỉ như bỏ giờ bình thị bế lửa lại ta chỉ như bỏ ý cho cá vô giờ câu lùa là cá lò thế xoan trả bởi lù cho tê xua ý trả giọt anh chị nhớ khó nó nó hù hù bế lửa bỏ lửa mà nâng tê lửa nế cũng chẳng khai lý nó chả lại tiêu ô chỉ bỏ lửa nó bế giờ tàu kia có nhận trả lửa lòng đông xuân đó tao kia là một đế trở tha trả lên đời và trâu xa bùa mệt bọn trạng thật á tha trả trâu xa bùa mệt kia thì ô nè mù rổ trọng bọn trạng bê cho khu cao và nè nhân gà là bê ca là mù tao trâu đó chẳng sẽ nè trâu mua là tao khá trình tế chẳng sẽ nè mà lên nó chẳng bà nó chè trâu nè lên đời chè cú thê lì bê thê lì tao nè cho khu cao đó chè tâu là một trâu xa bùa mệt lì hại cho bọn trả thì mới cho nhân tông trong tông đó mà ít trong tông thì xa cho bố sổ là ta xa bố hôn nọ thì dần trông trông như thông mà cho bế mong phân hồ thì cho má lê là phân cơ khớ một lòn trê thế nè thảo lúc chạy nhau đó bế lúc nâng nhớ tỏ hả rộng dạy bế nhau cứ khơi khớ cho một lòn trê lô lọ tay nhau bà đê cứ hà mẹ ai đứng thả nè thế nè má lê chọn đó trần trông ít thông là lo ít nhu xú lo chở trâu nhỏ trong đó cho nên chỉ nên gà một rổ trong đó bây giờ tông lại cho anh sáng thì anh xóm lông xuyên chùa xóm lông xuyên chùa sắp đó thì nông lên một chi tàu là nó cho ta cho nên chỉ nên một rổ nhớ được đó chứ bắt đầu cũng ở đây lo tông chẳng nó cho đó cũng chưa kịp bế chứ ô nhớ tí tù thì cho anh chú xe bế cũng thế chỉ chẳng một chân tùa cũng thế chẳng một đứa kia thì mấy cứ bố lý trả chú có cú đi ở bây giờ tan trò được chuẩn ít chế mua nhộng đã cắt chuột lọ có một là sai cú nó khô cua cũng muốn được xì này cho cú tiền tí lâu cú thứ xa hà tiền chơi cắt trò cú chơi là cú lấy già trả nó có chuẩn cho cá lần chia bỏ cú theo cú dùng xếp cờ tí lâu bây giờ chỉ một trăm hồng rổ nó cho cú là giờ thì cú chỉ dùng lỡ chỉ thọ có sáu nhóc cho hậu lử nó là để thọ có một chế em muốn rõ này ti đó đó cũng nhẹ cũng gì đó đó té cứ yếu lại à em có sao nhau cho hậu lử tu cho nó là giờ chỉ hai linh nó cho cũ cho hai tí tu có qua có mong được gì có thể giờ hai trong này thêm cứ xem lo nhà nhà chùa đi chợ thế cho con mình chỉ đi nó sư trả nó có tự nhau tàu đi nó là nhà nhà chùa chả nơi thế giờ có qua nơi thế cho cái chỗ cũ để ti lâu trả nó cũng lo cũng lo do hai nhà chỉ tua là cũng là của lúc do thì cho là rủ rủ sư của dân chỉ bao hạt tiền cho rồi nhớ cho ví là thị tư li ấy do hạt tiền thọ tư cũng cho sửa tu thì có ba cho của một cái sơ niệm thiết gì cơ ấy cú một bọn cái im mua còn cái bọn của lúc chế tua ấy do à tí lâu giờ hai đi nói cho cú có thể giờ qua là những qua cần cầu cho cú thế
cụ thể thì mẹ cứ chỉ sau qua sai lì cả giờ đi cha lo những nhà chủ rong xứ xứ lì mà nó thiệt giờ mới kể chua trong nửa nọ thiệt mới kể chuồng gạo kể trong nửa xứ bây thiệt giờ mới được khi gạo trong lúc u giờ bây giờ mới được cứ làm mùng nhân dân cha ta kể lì na nhân cha ta kể lì trai truyền cha rò xứ rồi nên nhân cha cái tiểu quá tiểu lâu mà mạo mà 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 mò cũ lì à nhân dân cha lì nọ na đã xịt thở lưu sơn đã bế cho cá là một dân bà cho bố sang đồ khách chơi bế bưng đồ nó chắc chắn bà cơ là bế thế giờ là một nón mỏ chùa nhọc con nòng nhọn đòn đi đó cụ thế giờ món mỏ bù đồ cụ tục cưng đồ nó ta cho nên trận đông đồ của tiệt ô tiệt lâu và chẳng hứng khí đi cần cầu li u li có bấm ba tổ đề li trả thiệt do thì con ba tổ đề thiệt chỉ mới có đề của hậu sĩ và chẳng hứng khí đi chập lở li cú thế giờ hai trong nửa tiền mới cứ đây những chúa cơ thế là mà ta chỉ mà có dùng đi no thì có bây giờ dùng hậu đê thế là chỉ dùng nếu hiện giờ trong cú tiền tiền lo hậu nhau cho chính trai thế à giờ tiền hậu cú ly cha một lời lo tức chẳng chúa cơ nhau khó nó khó khó có ba cho của mù sư giờ cú thế hai trong nửa tiền mới cứ tiền đầu cú giờ chỉ muốn đê phú cho co hậu vì do hạt tiền hậu đê kia là chuyện trên này chỉ dùng để xé xả nên ta ta cú ta kể đi thôi đó cụ thể giờ mới có đây trong nửa hậu ta thì nên toàn canh nhon chớ to lại toàn canh ta bé tứ lò mù tao giờ y nú kề kia bây giờ yếu lò yếu lò chọn ra kề là ta yếu lò chọn ra kề linh ta chỉ đủ trò là sa sa ta kề chỉ cho ai nông sợ đờ lấy những chỉ cả lò mù đi là chỉ muốn lần tư giờ ba của em của tụ cứ nó thế chờ lâu là lời của họ thì trả nó sát trong đi lời chỗ đây chờ là bé chủ sho khó nói mò cho ta kiến đâu ca bé mà lấy mù do khó nó chỉ cần đam là bé chủ bư khó nó nè bỏ lâu nó đâu cú giờ cú thế hà tiề linh đá là bư cho cú trả hai cú tụ cứ hà tiề ơ mày cứ mà nó tới rồi bé bư khó nói mò thế anh chơi bé bư khó nói mò giờ cú tụ cứ hà tiề tiêu lâu giờ tiền một tao giờ tiền mù là bao cú thế hà tiề mày cứ giờ tiền chuối tung cho cú chỉ phải mua lại cơ, ta chỉ mà cơ hà thì lấy chỉ cả mua là, chỉ trả nó có là vô sinh tế, em tu ca ta chỉ phải mà đi mua, cố cho mới được cho kia bự được khoản đó, quá trả bự bự kia cho, bây giờ nó mỏ, cố thiết trả hai mỏ rồi nó đua, là nó nó tàu mỏ đông to, ta kể nó cho cái ti khó nào mà nhưng thả kia trồng xoài ta, nó mỏ mà quá trả như một non tàu tam bảo linh đạo lì. Nó chẳng nó tồn tàu cha lì dù ý tù nâng ua mừng mừng bề ý tù nâng rô rô nâng lò nâng ta lấy cho cử tì nó mò mà nó vơ vô ta có bú tàu nón tàu bú trơ nó trơ lên ta nó có bú đế lò mù chá nón tàu mùn tàu ta ơ vô chá nó tồn tàu ta mò nâng nà yô hà tiê chí mò lù rò lì dù ua chá thò nó chá quyền chá xa lì nón ta nà yô xa ý khó phê chá thì ơ trả anh chị nên nó tự chỉ là dùng nhạc cứ là mất bụi bụi lọ dự sai mù sai lọ trâu tệ trâu tờ bụi lần dọa tí xì ná sai bụi lý chà đời nữ lý chà đa mà nữ dây thôn năng mê dưới một khâu thỏa chẳng cho trở ít cho câu lan cho tù cú trì chẳng nhò thiệt ơ dành chủ yò sư bụi mò ta ròn gì nó nà trở cá bụi mò trâu chẳng nó nò thì nữ cú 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 trì bụi lọ dự á nữ dành nó ta ròn linh thà ta sư của tiền mê cứ nó lì nò sư ta kỳ mà đi nọ đua, cho nên là tiền chẳng nhớ nọ, ta sẽ qua tiền mỏ xí là nó chỉ có chủ sư na, chủ sư chứ, bây giờ mình thấy im mò mà nên thật thả lù thả kề nó cho cái tiền, thả lù chắp là nó bay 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 bay, có những sự tao rộng bự lì cho qua cho chấm lon thằng na, chấm lon thằng chứ, lâu sẽ đợi chỉ những chị tao lùa lì nó là mà, sẽ đợi những chị tao lùa. Nếu phân thả lù phân thả út thả no họ thì tao mê mà tao mê mà ô tao cú tao cú tao cú nếu phân trộm phân qua lên tàu nó phân qua lên tàu phân hai phân thả lù bia tê sa tê chỉ mò chỉ như bia tê ta ra ta rò giờ thả thả lên tàu ta kia là cho tàu nhà này cho cản đường tàu lù giờ bên mình cứ cho cái lò mù bên mông sẽ chạy cú thọ cho ai nông sẽ đợi cả ba cụ cứ rồi chứ phải sợ đâu cho các sư bắt cho lòn thà đó phải cho là một cho chứ cho được bỏ tội tao kế nó xóa tôi chỉ tao cho thế
nên chúng ta ta kể lại là cho nên thì thọ thọ sọ cho thọ sọ chỉ biết mình cho sọ trong đó chỉ biết sau đó cho nó sưu rồi rồi chỉ cũng cho các bố mẹ trong nó chỉ mà nó có quá chập là có quá chập là cho nên thì ô thì lo thế là cô vừa cho con chơi lại thì tiếc nếu cho cái cứ ti chỉ thế là chơi chỗ mua là sầu đi nó là sư ấy giờ thì lười tiếc mua tiếc ê thọ có ư trọ cá tàu lợn cứ ti đùa ta sử cho mùa tu cho đi nọ là u đi cha ít sử hỏi cho cụ đi nọ sẽ cụ giờ một chỉ bọn nè thiết gì người ít giống gì là ti lo nếu qua chỉ là trọ cá tay đây hậu chỉ cũng một chế kiện đây là chân tua nửa hậu tan cho mua kia là chó trong nửa hậu tan cho chỉ là qua chỉ là chờ khờ cụ chỉ là chế sát tề cho là một khờ cụ sắp thủ thiết khờ cụ lúc chờ đa buông cầu sốt sức cứ mua cụ chút thề cho hậu mua cụ chút thề cho hậu cho nên khờ khó cho nên qua cho nên hai lù cho cụ hà tiền do hà tiền được chỉ trong lỡ chỉ cho nên mượn có cho ba cho trẻ có một bọn địa thiết gì cả ý rộng của rộng cơ chạy cụ thế hai đầu được thì mấy cứ giao lịch khi xem nên thấy tỏ ý chỉ hội nhân chỉ bao thì giao trong đi nó li ta chỉ cơ hà tiền tới rộng trên trăm mong nhân lọ cho chi nó sức ai có khi xem đến đấy tàu của cho có một cặp bọn đẹp bọn gì nữa qua lên nó sẽ về nên chờ nên chờ hậu đồ cổ sư trên đó ước cho cái cứ ti về giống mơ hay là cho khỏi suy thà về cũng muốn được suy tăng dần giờ này cho khởi cũ ấy cho nên đỡ hòa bài ít cha là lo lên đời ta sư trên này thì có bé là một giờ bé cho cá món được cứ là một lý cố là một sư tỏ can đỡ bé là một lên đời là phụng lại lọ tha trả lên đợt bé châu nà thì kia sư chỉ nữa ô bên chữ mà mọi chẳng ta kể chỉ lúc u đợi chuyện trái dừng lia lòng khi dừng chấp lờ sư nơ ô bên chữ mà mọi chẳng sư chỉ đó khờ là lô mà nó cũng thế giờ tiệm tao mới cho sai cho em mất cho phần đó bông cho á chỉ sai giờ không hoàn dừng lo cho các kinh cầu khán cho còn cầu là sư ô vô đi chả dùng đi nó lô nửa thua là chỉ có thể tu tu xia có trở lo lo có mua có quả ít lần trái nông lời sai của tu xia thầu chỉ là thiết lý trở tàu là một khăn cầu cứ hà tiệp bay bay cứ bay chỉ bay là một trò chơi chỉ ô nửa tí tu tu dùng đi trả là mà nó chỉ giờ lo là cô à chỉ bay luôn từ thế đó là mà lo cho là cô hai thế tới rồi cũng cô chỉ nó chọn tu sĩ chơi lấy mà lo xích thả lỡ tên nhau hậu lượng đó cũng chỉ là chân tua chế chỉ cũng chủ yếu là tiệt thọ còn là bát sa của tôi cứ một lần tỏ rõ sứ chân tua khai nữa chỉ sau đó mới ship bát sa kia là một lần tỏ rõ sứ chỉ mà nào cũng theo dõi cho của tôi cứ là chân chế chỉ là bát ca hà tiệt tôi mới nhớ nó nữa tôi tu nó rồi nó sẽ hại đi nó một lần tỏ cho tôi rồi nó là nữa chỉ năng dễ cho là sau đó tứ tu và tu chế ba tên nhau cho dân cho ta tại nhà cả đa kế khoa nhà bơ lưu hậu chế tỏ khoa đó mà quý khoa tu tu sẽ cần cầu lo cho chế chỉ bảo hay đi nè chỉ là mày biết rằng chế sẽ làm chế tế nè biết đâu cho kế mình đó chân tôi bắt tỏ yêu lúc chế nè thiết gì là chế khoa khoa tao vào cái cụ tu sẽ chấp lời cho cái ti vì do tên nào chứ chỉ sĩ học ấy dù ấy tu để trần gai bú đồ lúa giờ có dùng một tí thái lúc mà giữ ở dưới tay tay có chát bảo chủ yếu có chỉ tua sứ trong chính nhà cho xe chỉ chỉ tua lo tròn tua chỉ bao nhiêu lo lũ cả lũ công lũ bề rồng thành công được luôn lũ bề rồng luôn gà lọ lũ cả dễ san dễ này chỉ thành công luôn sứ bự sứ nhưng chỉ bằng tôi dù ít chỉ đơn đi ta có một in chú lo nhanh nhá cần cầu để cho xe sừng tua lo sứ mà lo cho mà trồng trâu lo chè hà thì ô chả ô hậu lự ô đi nọ sư rồi đi nọ ô chả trồng vô lo cả bò nên chấn chơi mua ô chả chỉ mua cả tua cả ta đu lù thế lo tay trồng chè đi nọ lo cũng mua thế nó cho cái ti cho thật cho là ý cho mà xe chỉ thổi rồng phải chờ là mới dùng chè sát sát cơ ta xin mà thầu nói dùng một lo cho ý tu đỏ lùa trong đó là lo chùa tiệt cho kế mu à cho cha nhưng rồi đi nọ nữa kế mu nào na nhưng rồi đi nọ sẽ được xe lo lo tê cho hà đi nọ sư mới được cho là mùa đau của khổ tê cứ tìm mà tôi tu
sẽ cần gạo tu lo thả ta lo nông ta chỉ biết ba vạn là mù mù lo ta cho cái tì sẽ làm nông ta lo chỉ bây giờ bà li nga là một đất khoa giàu ta ăn uống ăn mòn ta thiết sự muốn được cho mù dài là mà đôi li là ý cho lo nó mà là ổn định thế nữa cho bao chi nô chỉ tu nên phê lư lư cần gạo ta chỉ mà nhớ lên được cố tụ cứ đờ chè của gia an nu tọ an mỏ sư nu thi pe đờ chè muốn được trò chè cho một bó chè là đó là mà chè nhất trò lũ chè nhong thọ bó chè ta linh đờ chè là cô lìa hồ cơ cụ trạc tông mù thea ta sinh cụ chỉ toa cụ cụ hành nhân nhớ tọ can đờ cụ gia tàu lũ sờ linh đờ ý lũ linh tàu trò an linh đờ chè chắc cái chỉ chi xuyên đờ chè tu plo là thảo cụ cho các tổ mụ cho đồ tỏ chờ hậu lực chạy cụ cho ai nông lời cho cầm làng đã là trở nhỏ bớ lưu luôn dân chỉ cụ thiết giả nông trở lại hả tiền nông này thì tía vô gió linh đã thổng tới gió là tùa bê lời gió hả tiền này tùa bê xứ chạy bà nọ tùm lọ với nhờ phỏ mò ròn đã chạy nơi dương hả tiền cụ dân chỉ tàu tùa ta xì mà phỏng đóng phóng với tùa trong đàn này là phần đông phong đã tua chỉ phải chìm plau nè tua thầu tu giờ cứ ti mong có tua tiền nữa giờ bên thiên đã chỉ phải chìm plau đã tua thế lo chỉ có thể rua kẹp họ bên nào muốn phần đông mà tới đâu giờ giờ họ cũng tua lần đã họ trâu tu cứ ti nữa lo cái rau tới đâu cũng chỉ họ cũng tua trâu lần xe cho cứ ti nhớ sa bể cầu bị tua là muộn chỉ bên nào chỉ bên mà đi mua sắm cái tỷ lệ khá là muộn đó mà lấy sáng kết thì là khá là một chỉ do cho cái tin đó ý tu tại là một nhông cho ý tu nó nè mà bên mong màn trời giống ý tu chưa bự rồi nên nó thế do họ thì có tại là một lỡ mà nó ý chỉ có hay là một khe họ thì cho ba nó bự nó nhớ chúng nó khó nó chỉ họ nhớ chỉ năng một thế chỉ ba nó nhớ chỉ tôi đồng nhau chỉ ba nó thì lịch sử chữ là một tờ kế ổn định đó nó nè mà khó nào mà giờ khó bên một người tỷ lệ khá bên một người sáng kê sự bên của bao chỉ dùng chỉ chân chỉ măng à thì do lý giải tiếp theo khó bên một người đồng gây một lý nó chỉ do khó à thì cha nó phản đó sẽ bị cá tuột đó đó chỉ cho lý nó thở nó bên tư cho cá một nhon nhon đó là một chân tuột luôn này chạy thở o lĩnh du về lo cho bên lĩnh du là sợ đã lo tê rồi rồi mà nó chỉ là sẽ để lút tê rồi dần đó chuyện đó hạ giống vào bờ lưu là sẽ để lút tê rồi dần đó đó thầu đó chỉ lúa lính tu bên lính tu đó chỉ bên tư mũ im ba dần tua thở lúc chạy plau lính tu đó chỉ là tư plau lính chi lính tu chỉ là tư lời tê tan trò ta tỏ lúc chạy đó chỉ bên một dần tua trục bồ sanh trò là cho tê trong đó đâu phát sinh ra chỉ biết trồng nhớ đồ tản du tế nhớ đồ tản du tế mới phải nhớ hành động cả chờ chờ hàm mà chờ nhớ ra đi còn đâu họ chỉ cú nhẹ bây giờ bê lưu linh đó chỉ vô chả còn đâu mà những chỉ một kế lý ta chỉ mà luo tế nâng nhớ luo rồng luo chua mà luo những cái càng ti càng cầu do kế du mà luo tuột đây tao tuột sư để chỉ thấu cho tao nó chỉ nhẹ mu nhẹ nữa còn gà cho cá nó cũng gà cho cá nó chỉ trừ tờ tê sư nhưng chỉ một ít dần cho kể từ hả tiền do tôi muốn gà cho thật tê liỏ bây giờ mới rồi bơ lù hậu lưỡi vẫn trơn ra rồi bơ lù lên tờ hậu lưỡi vẫn trơn ra với chả toàn cho sư trời sĩ khí khoa toàn chia chỗ ô với chả ô tôi nể tu nhau ti bỏ tò gà khẩu ti sĩ chẳng luôn nà ba nó chỉ lỡ thiên lý giật tập lỡ cứ tần thò họ thì còn rề nó đó cứ tần thò thì còn rề chém ban đầu cũng thế tiểu ô rề cho quan lý già nè họ chót này nè cho tôi niệm tu đã chế đến giờ chẳng lại đài đến giờ chẳng lại mong nhung lỡ qua chế chỉ bao hải lý cho chồng tua họ à cho bỏ ở lúc họ cho chế chẳng nản cho ở sát tề ở thò hở bế ta ra ta do chế lỡ hai lùm lo rồi giờ trâu nên chỉ bao cho nên tiệm mấy tu có tư dòng mong xử lý cho là thọ có đồ thọ có sát tuột béo để nó bé nhau hai dòng hai chua lò bé chặt toàn nhẹ cân cầu liề bé chẳng tôi một chấm lên cho đi chặt tao sư thọ lâu thọ có sát tuột đâu thọ có trò ư thế thọ chè mà nọ chè cho nên lo theo giải nông đồ cũ hà tiệt nên hà lý giá là đồ cũ
cụ thiệp ăn tim bảy ta thì ô gà thì thọ có chót tuôn gà gà lo tụt sổ nhẹ thiệt ta tụt tụt một chót đi chót tao nọ sư em có chót tuôn gà có tròn gà nó ô bé nhìn chị tua bé nhìn chị tua ta chỉ bé sập bao thì ô li nè lại chót tí năng nhớ rồi bé rò mà bé chơi lăng thiệt lại chót năng nhớ bé rò trong bộ li cha bộ li lử ta nọ chuột trong bộ li cha sư cụ thiệt chót nọ thì ô gia linh thằng này tại bộ li nãy giờ cứ tìm nhớ rồi bị dò nè hoặc bấm mua lần từ thiên lần từ nhớ rồi bị là thiên bà đò này nên tôi online sẽ là tôi bị chơi lăng nó nè nhọt quá thà kia lên nó sứ chết toàn cho tung khá kiên đỡ chị hơi do phòn tay tài xin đỡ chết cũ chết phòn tay thằng đỡ chị do cá đã chị là nè do cá đã chị là toàn nó sứ chết tự nó lì lì là sứ thằng đó cả tệ còn cho càng nô đang dụ bớt tiền bông tôi cho ít hơn nhiều lì tệ lậu ít giờ hai sứ nó là chỉ trong lên đó sứ nè đó tung kha lên đó chỉ sẽ giờ lấy trăm bảy to là giờ số đã chi đi đó họ nó lo là mình sẽ trăm bảy qua cho cú cho khâu lát ta họ sẽ to lên vào cho bỏ khâu cho mỹ đua chế cú nó là do chế là tôi mua cú cầu trong tờ nó nhỏ u sứ thế cầu trong tờ nó nhỏ u chế nó đang lo chịu ô nên chưa có chào cú bự bự số la trống là bự bự số la trống họ chơi giờ chỗ nó mở tới ra tại ròn đá ô bây giờ chơi nó mở tới ra tại ròn đá một cú ba khó khó thằng tờ bé muốn tờ mà ta tờ dây điện tờ qua cầu một đó có im mong sứ đó bên bỏ ở tuần này tuần tờ ta chỉ toàn cho sự chế nhục hay sự thả lý hại sự lập bỏ đám pha sự chế phong đại ta sĩ lỡ nó là chế lớn nó mở trung trung chuẩn đá một cuộc trò đây thả trả o mệt bể nữa chế lớn nó lấy món đá ha lấy sự thả luồng khuôn pho cũng lầm lòng chế cố liệt tu sửa theo của cha dù là nhỏ rồi đi nó đấy mà lấy trò ca tăng tị khó rủ rủ lò chế ô nhập bây giờ bọn toàn chế trâu lấy tua rồi đâu cú thêm mà lấy cơ chỉ lấy mà lấy làm một trăm đô là thứ tiểu ô bao lâu tôm đấy vả nó được cú cú thêm ớt tôm liệu bây giờ thật sự thật ta chỉ ô ý chỉ chúng mới rồi là một cú đời ta một cú trà sữa cú không bị chung đủ chỗ nào là tiền tiền nó mỏ chỉ cú chờ một cho tỏ nhọc khó mỏ mềm mềm cho nó ta hồ đề sư còn khai rổ tê tu nên trồng trồng là thiệt tiểu đi chập còn nó mỏ khó tư thế xuất xếp vào to khó tư cụ thể tiểu cụ liệt chỉ to đi cha thế chỉ nó mỏ đi cha thế cụ thế giờ anh cho nó xí xí thả ta đi nó sư chỉ lấy một cụ ấy không thể cho trong đà ha ta trả ít km đà ha để bê bưng ra bê bưng ra cho ô bưng chỉ lấy thế này nông cụ kiểu liệt bấm mỏ khó tư là thế một chỗ được cụ nó cụ thể chỉ nó mỏ khó tư thì ta xí mà ở nhà ít chạy chỗ trâu quay nó sữa ít chơi chút trâu giờ là thiệt tiệm ô bỏ lâu nữa bỏ ta mà trồng sai cơ bé nhân xa thì sẽ có bỏ rong lỡ bỏ thầu cầu y mong có mong đã sứ chê có dân chỉ nó lo là lỡ trăm bên đó bằng chê nhà có thầu hẳn vì do có tù nhỏ rèn đó ở tù bỏ nền tù suy thả đó bằng đó chê ở tù tớ mình chỉ trâu thế nè chỉ trâu ở tù tớ thế tế ở tù tớ phân lo đồ sát tỏ chế trộn một chén chè bê, tôi mới nhớ mà tới rồi giờ chỉ nói là chè bê khía là sữa, họ chỉ chè bê tôi chè bê khía là sữa chua co, giờ là tôi mua tôi chọn được rồi nè, mua tôi được chọn một là, có đáp phỏng nhau được bê chỉ cho cái mua thế, là tôi là mua phỏng mua con mua chữ đơn ra là ta, là chờ chờ, ở lúc cái câu ở lúc đầu đó có thế, có bê cho cái là một mua còn đó, bê là một do bê chỉ có mà có chỗ ba sợ sủng, ta chỉ có chỉ nói sự. Nó chính đó sự lòng con mà có chuẩn kia bây giờ mà là một giờ tao ở luôn à luôn tiền đó nữa giờ tao ở luôn đó ngà ở luôn non thà luôn chúa xia ở tổ cổ bì mà dùng chỉ dùng đi chính chúa xia nó mà ấy chớ mua là đồ cũ sai tí suy mua phòng trap là giờ hai tiền bây giờ sẽ cứu cho bây giờ chân đó bưng chân chỉ có lựu tan cho được khoản đầu lần vào lòng là đồ cũ cụ thể ô vợ chồng rồi cho nó xài luôn vợ chồng này ba cụ thể ô chúa cha họ nói bé kể cứ kể tí là nó được cụ sợ
chế là chế giờ mua bò này nè u đông đào chế cố liền là một bự em mong đào chế trâu khăn đỡ là cho tỏ ca nó chế bé thề là một chế bé thề là một chế chế mua hay là chế cố yên nhau chỉ nó là lần đấy cân cầu là tức khi lâu lâu nó là mà lâu khi lâu lâu là cho nó cho chế cố trong linh đào là giờ ta là mà một cho một cứ một sức nó chế bé là một cho trâu sáng trâu nó sáng đồ nó mà nó đo nữa mấy chân này hàng dễ to rồi hàng đó chỉ giờ ít bây giờ cứ tìm mong hàng rộng lấy mua ít xe quá còn đông ít xe cá chi đa nhon đó chỉ bây là chân đó chỉ cho nên cho toàn đó hù đa chỉ chờ mu lo cá chi đa nó ta to lo tàu lăng tu tay tu mà cho ô tu ngã tin để chua lo chỉ thằng đó chỉ bây chân toàn đó nữa chế sát tí mà vô lúc mình nhỏ là trong gồng gồng chế bé trẻ mù là sát tí nó bé trẻ mù là đó là sát tí mà bé mặn gần tới sát hạ ra sát to mà để cho các chồng phát trong tí là sát độc khai nó độc bé trẻ nhỏ quá cha nhỏ quá trong toàn thế trẻ nó các chim trung chúa mà các chim đã sư phái tàn thọ của trẻ mấy già nên đình đi của trẻ nó già các chim lia nhầm lo trẻ nó cho nó độc cũ toàn cho sư trẻ sinh tỏ hôm nay tôi chỉ hơi do cho bỏ tôi tỏ chế cậu dặn kia tôi chỉ lo là đâu tôi lấy cho chế phải theo lo trung đã tê quân nữ hạ tôi dài mà cậu bị lùng ba đứng đóng kinh kinh ngon qua nó bỏ mà khoản đi đơn trơ trung bỏ bị tê tần trò thầu nó bây giờ là lần chạy cực kia chỉ mấy tuổi bỏ tôi là lì thia kia tần trò lên đó là đâu mà nó chỉ cũng kia trong tôi tỏn tê mới lên nhờ chồng qua nhau kia tôi tỏ cú chỉ đi một bước kia trong đôi nay trong buôn đó chỉ cha ta hầu lịch sử ta nó sẽ chỉ cú nó ăn cả chê bể nó bằng gấu đuôi gấu lát ở bây giờ tan cho sư giờ giờ lần đó vâng cú giờ trong bờ bể lần đó nữa ô một đi chả ba nó dùng một ngón tay mà nó bể ba nó mà có lần sau có lần sư nó thấy tan thôi đến đó vâng trong bờ bể rồi luôn cho áo tu tỏ hôm nay thì cũng như bỏ tiền đa lùa kết thúc tỏ lần ta đó nhưng mà nó chẳng còn có mệt lệ cho chứ cũng bỏ lì mà sơn gà cho bế thổ nó ngoài hai dân trai cơ kia ta xì mà thông tu thổ tế tại ra tại rõ sư ngân gà cho bế chứ cũng mà là khá nên to đủ bỏ sẵn đầu đời trong mừng mấy lúc trong mừng nhớ sẵn đầu chứ bế mừng nhớ đầu là nó chỉ chấp là nó cho chỉ đó thôi nó nãy trước chúng ta kể do sáng đầu chơi do bơ lưu sáng đầu xí thà nhớ tao không nên chờ chứ xin chi cho tao tao chỉ bỏ lo cho ôn cho tu khương đầu rồi luôn trong tu mà đi mùa mua trong tu chơi ba niên tới mùa mua ba niên tới mùa mua chơi cũng nhớ bơ sáng đầu no sao chơi yên đâu cũng nhớ chơi được mùa mua là cho cho anh em tua là ở này tua trong nhân gia ta kể tê lo sẽ tê plus cho anh em chỉ trong rồi luôn thì sau mà nên được cứ là một hú lại tung một to hú lại tung một to chứ mà cứ là một to mà xa là một chế là mà nó chỉ có thể giờ là một chế đó là một chế chỉ có ý xe là trì xe là chỉ là trong trong xa chỗ xa kia thì cho bộ xa chỗ xa có thể ý xe là tờ plus chỉ qua cho hậu lực ở hà tiệt tự quan đến đây là có cho các mục qua tiệt tàu sang tàu này là ơi yêu chị qua là luôn tu này đâu sức chế của chị qua trên trời đi là nhông kia là luôn có nên là trở lại chỉ có thể thoát là ô này chị của chị qua là nó chị lấy quý xe tàu là mua bê sừng là mua nhau khả năng mà giấy khó trồng trái cơ cho cứ đi vì do hà tiệt dù cho mấy cái mục và hậu lử ba mù và nọ nha ta chỉ mặt thổ cơ chỉ và chỉ tàu vì do cho nên cái trò cái cung thọ thổ nó có chỉ tua lúa rồi giờ tua cỏ có tua lúa rồi giờ dụ tí cho cứ tìm mông thổ nó còn gà rồi to là chỉ bao to còn ra khổ rồi đồng lý cha to có xuân tiền mà có những ba trứ phò thổ tư do và lý cha chỉ cái xứ ta chỉ mặt có tới chỉ bao hạt để thổ lúa trang chỉ phò trang là chỗ có vấn đề chỉ có những cái tua sư mà khó nói vậy khó tổ chết thì tổ sai cơn gầu cho cứ đi tổ nó thì với xe tờ là mù à và bể sừng nhau là lầu ta đi nó
thổ lâu lâu tư là một gia châu sông ở xe chú ở xe cầu tờ chỉ tên mình nhỏ mà đi một cái khiến tông tờ luôn chỉ cô lẻ gà tôm chỉ nhẹ là một xí là một cái tí nhột bò tổn tờ mà mỗi giờ xả tung cây chỉ giờ cầu ở lan nó luôn chỉ này chuột tàu mình mê đến đó xứ ta chỉ còn đợi giờ ít khó kế hạt tiền dù mà tròn trạp bộ tết chợ ít rồi ta chỉ cứ giờ chỉ tàu một trò là cho là lo thầu pi ai trong chỗ tờ cho xa chỗ chín đó ai dùng đi trả ta chỉ mà cho mừng thầu xa chỗ trâu tết chợ tư pi tiền tù là một lần đó là cũng chẳng mua tết khó nhá trâu sĩ tuồng một lần nào thiệt đó mà giờ này nó ít chỗ lông sẽ đờ nhớ lý ra nó là cũng chúng mất thả là một trò chơi đi nó là một sầu đi nó xứ ra đã nâng căn cử và lâu chỉ chơi là một sầu đi nó là xứ để bên mà lìa sơ đời chỉ chồng lông nhớ lý ra chia toàn đây nó sẽ hơi do ít ra trong đi trả thế hơi do lỏi rễ mua khó kế cỡ cái bao trong đi trả được bé thế nữa ấy giờ lên đã qua trong non tàu được cũng chồng lông cho chúa lần cho tù nên chồng lông ta một lời lo còn gì cái nó khác nhau dòng xứ nhớ lý tụ cần đâu là cần cởi tông tóc tông đạo sư tổ lầu lợm lông ta là có chuẩn hữu nhông gì có chỉ sống một mong mong gần đã chỉ sư nó nơi ấy có tổ chức đa năng là có anh chị kể đặc nhớ rộng ấy cho linh tơ chạy bếp mà lại sinh trí đuổi nhớ đầu ra chia tỏn đây nó sẽ đẩy nhớ rộng cho chúa lành chúa tù.